maka sayangilah perempuan. Bagaimana caranya? Ketika ia butuhkan bantuan dana, suntikan dana, ya, karena berhasilnya doa perempuan, apa itu doa? Dorongan anggaran, Pak. Ko mellaui pura tu dui beneta, Pak, aja tapadderang, engka puliatta ri wettutta kallolo, de tamumpo mappatettong idi urane, idi mumpo makkatenningi duita, karena belum ada bendahara. Tapi setelah kita diresmikan, dinikahkan oleh Bapak Penghulu atau Bapak Kepala KUA, maka berpindahlah pemilik keuangan, dialihkan ke istri kita. Makanya, Pak, wettutta kallolo, idi mumpo makkatenningi duita. Makanya, ko purani mabbawine, maka iwerengngi beneta. Makanya, duina lakkaie, duina to bene. Tetapi duina bene, tajadina lakkaie. Cocok, Bu? Aro tengkalingani. Duina lakkaie, duina to bene. Tapi duina bene, tajadina lakkaie. Apa artinya, Bu? Apa aja tamasekke ladde pergi balanca beneta. Apa tu Pak lakkai degaga punya desa puase. Tapi saya ke Kecamatan Wampone. Biasa engka burane, Pak, loi tama WC, napattama i dompe'na. Lo tama kamar mandie, natappi dompe'na. Uppanna-panna korang mappatur, Pak, iyana riaseng burane BRI, burane rekkena Indonesia. Ya, mello matu ko ritu dui benena, aga napau, makkeda ndi, de ulo marekki narekko de wisseng makkeda aga tujuanna. Narincin ro benena, mebbuni RAB, mebbuni proposal, makkeda deng. Maga memeng ilo irissengngi, makkeda ndi, liwa regi uruntu itu dui salatue. Biasa mapettakka pemumpo salebule, labu esso nappaka lisu, pole pellai, turu puseng nataro pella, pole kecce, mekke kataro kecce, sappanna itu dui salatue. Terincinna kasi bene makkeda deng, bale bolo 20 sebbu. Tega pona, bukan 50 sebbu. Makkeda tega 30, tahu 10 sebbu, tega 20 sebbu, tempe 10 sebbu, tega 10 sebbu, lambace 10 sebbu. Ko engka burane, Bu, iruntu ri selo kampong mappakkoro, de'na magaga tappulangi benena, yako tangga benni, oto ni garambang kantor suarana, takko diruntu dompe'na, tenno bawang ni duina de'na pada-pada. Ibu? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya ko engkalingai balinna bersellegge, perluni mengerti di paccaramae, makkada mega mumpa tanja di napura manre wenni. Purani, Bu? Alhamdulillah, iya de topa. Jadi tennapodo to mateppu silessurekku baling bersellekku digaga ulle wala-wala temmanekki pappasalamata sangadinna waddarajangngi lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi bi ni'mati tatimmus shalihat. Salatu wassalamu ala khairil makhlukat, sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin at-tahirin. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna lillahi ta'ala malaikatan yatufuna fil ardi yabtaguna majalisan zikir, fa iza wajada ahaduhum." Sadaqallahul azim, sadaqa Rasulul Karim, nahnu ala zalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu jamaah maulid yang berbahagia, sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang beriman dan bertakwa, maka setiap kita mendapatkan nikmat dan hidayah, maka tiada lain yang pantas dan lebih mulia kita ucapkan melainkan ungkapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin sebagai bentuk pengakuan kita kepada Allah dan simbol rasa syukur yang tak henti-hentinya selalu kita perhadapkan ke Ilahi Rabbi, Tuhan yang Maha Kuasa lagi Maha Perkasa, Tuhan yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Pada saat ini, alhamdulillah, pada waktu dan tempat yang luar biasa, kita berkumpul di tempat ini karena peringatan Maulid kita laksanakan tepatnya hari Minggu tanggal 15 bulan September tahun 2024. Situjuang ladde'i kuritu esso nennia wettu uleng ajajingenna Nabitta, bertepatan dengan hari tanggal 12 Rabiul Awal. Pada hari ini juga sudah masuk tanggal 12 Rabiul Awal 1446 Hijriah. Mudah-mudahan suwe-suwe dalimetta, akkangkana ajeta, ilelle'na matatta menuju ke tempat ini sebagai wujud dan bukti rasa cinta kita kepada Baginda Rasulullah. Karena saya yakin dan percaya kehadiran Bapak dan Ibu bukan karena kita hadir untuk mendapatkan malih, bukan kita hadir karena semata-mata untuk mendapatkan telur, bunga-bunga, dan sebagainya, tapi karena kita hadir tempat ini betul-betul untuk mendengarkan riwayat kehidupan Baginda Rasulullah, supaya aga nawariskan dari sisi alebiretta maneng, murusu atuo-tuongeng linota, murusu atuo-tuongeng akhiratta, insya Allah selalu kita istiqamah untuk menuju ke jalan yang benar, sehingga insya Allah saba' nasaba napatunggu si pammasena, nawedding cokko taneng-tanengnge, nato makkatenni ure'na, sanre batanna, mallinrung ri malebbinna. Amin ya rabbal alamin. Begitu pula untuk mengingat perjuangan Baginda Rasulullah, marilah kita bersama-sama tentunya selalu mengirimkan salawat dan taslim kepada putra terbaik daripada Abdullah dan Siti Aminah yang merupakan kekasih Allah, yang berpangkat Rasulullah, yang bertitel Habibullah, tiada lain adalah Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu pula kepada keluarganya, begitu pula kepada sahabat-sahabatnya dan para syuhada, Nabi yang telah berjuang mempertahankan keimanan, kedamaian dan keadilan di permukaan bumi ini. Sehingga alhamdulillah, kami yakin dan percaya bahwa ibu-ibu, kita mendapatkan nilai pahala yang sangat luar biasa kehadiran kita di tempat ini. Karena kenapa kita hadir? Kita tidak pernah bertemu langsung dengan Baginda Rasulullah. Kita tidak pernah berbicara langsung dan bertatap muka kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi karena keyakinan kita, ya, karena keimanan kita bahwa Muhammad itu sebagai rahmatan lil alamin, diakui akhlaknya, bukan hanya manusia yang mengakuinya, bukan hanya rakyat biasa mengakuinya, bukan hanya malaikat yang bersyukur dan bergembira atas kelahiran Baginda Rasulullah, tetapi Allah yang Maha Kuasa menciptakan langit dan bumi beserta isinya, yang kita tidak paham berapa jumlahnya, baik yang dalam lautan begitu pula yang ada di atas daratan, yang beraneka ragam bentuknya, warnanya, kita tidak paham berapa persis jumlahnya. Kita bukan hanya yang mengakuinya, tapi Allah sendiri katakan dalam Al-Quran, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sesungguhnya engkau memiliki akhlak yang sangat mulia. Iyanaritu pada hadir ya kontra malebbi. Apa maksud yang kita, Bapak Ibu yang kami hormati? Karena pelaksanaan peringatan Maulid yang kita lakukan pada malam ini luar biasa. Ya, setiap umat Islam yang punya waktu dan kesempatan, mulai di kota besar sampai di pelosok desa, pelosok desa, selalu apabila masuk bulan Rabiul Awal, selalu memperingati hari kelahiran Baginda Rasulullah. Yang melaksanakan luar biasa, yang tidak sempat kita tidak perlu kritik mereka, tetapi yang melaksanakan tidak ada masalah, karena ternyata Abu Said Kaukabani, seorang raja Irbil yang ada di kota Iran, kurang lebih 300 tahun meninggalnya Baginda Rasulullah yang berbahagia. Apa yang dilakukan Raja Irbil pada waktu itu sebagai pemimpin negara, pemimpin yang sangat dicintai oleh rakyatnya, maka ia selalu prihatin bukan hanya urusan pemerintahan, bukan hanya bidang pembangunan fisik, bukan hanya penyempurnaan pemerintahan, bukan hanya pembinaan masyarakat, tapi pembinaan akhlak, etika, moral dan akhlak. Pada waktu itu, Abu Said Kaukabani sebagai pemerintah yang diutus dan didaulat sebagai raja, sebagai pemimpin, megani kuritu rakyatna, megani kuritu akhlakna de' namakessing, megani kuritu tau de' nisseng makessing silana Baginda Rasulullah, megani kuritu rakyatna taunna de' nisseng makkeda maga sipa-sipa malebbina de' ampe-ampe gellona Nabitta, sehingga napakkumpului kuritu ulamae. Di mana diundang? Di rumah istananya. Ya, naundangi, nainappa napoda makkeda pada tapabbukka manenni pendapatta, tapassu manenni pahutta tentang etika moral akhlak Baginda Rasulullah, supaya kita bisa kumpulkan dah semua buku untuk menjadikan sebagai syariat Islam dan contoh teladan terbaik dalam kehidupan manusia di semua segala aspek kehidupan. Aro malebbi kare, wekka siaga tana Abu Said Mauli, kurang lebih 1 minggu. Aga napegau maggereni unta, aga napegau maggereni kuritu bembe, aga napegau maggereni manu. Supaya napanrengngi tu engka maddeppungeng, supaya nabarakka iyaro, engkai kuritu nagere demi untuk mempererat hubungan silaturahmi antar pemerintah dengan rakyat, anak dengan orang tua, guru dan siswa, suami dan istri. Itu tujuan kaum lebih kita hadir. Sehingga kurang lebih 300 tahun kemudian kembali, banyak sorotan. Ya, banyak sorotan. Ada yang mengatakan Bapak itu maulid bagus. Apakah maulid itu ada manfaatnya? Datanglah yang namanya pengarang dan penyusun tafsir, yang namanya Jalaluddin As-Suyuti. Ternyata menerangkan dalam sebuah kitab bahwa ero ammaulikangnge magello, ero ammaulikangnge makessing. Kenapa? Memang ada kata Rasulullah, "Kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar, dalalatin finnar." Semua apa yang tidak pernah dilakukan baginda Rasul merupakan bid'ah atau sesat. Dan semua orang sesat itu bukan ditempatkan dalam surga, tapi ditempatkan dalam neraka. Tapi ko macam itu malebbi ko engka hadir. Ia paham kaidah bahasa Arab. Mengenai masalah kata-kata kullu itu bisa berarti secara ba'd atau sebahagian. Bisa saja tidak berarti atau bermakna secara keseluruhan. Kenapa ada berbahagia? Dalam Al-Quran Allah menyebutkan, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin." Semua yang Kami ciptakan itu sumbernya dari api, dari air. Tapi ternyata kalau diteliti, Bapak Ibu, tidak semua manusia atau semua apa yang di permukaan bumi ini bersumber diciptakan dari air. Kita bisa melihat manusia diciptakan dari tanah, malaikat diciptakan dari cahaya, kemudian iblis diciptakan daripada api. Berarti kata-kata kullu tidak selamanya berarti secara keseluruhan. Berarti laksanakan pura itu maulid merupakan salah satu faedah manfaat bagi kita. Magi to malebbi ko engka hadir. Kehadiratta nu onrong malebbi. Burane makkunrai, anak-anak, tomatoa, rakyat dan pemerintah kamane sipulung. Apa keuntungatta, Bapak Ibu? Tidak rugilah kita. De tarugi salai bolata, temmakkeda tekko, temmakkeda cakkerbu, jama-jama palinota. Ijamawi adangkangetta, ijamai aggalungetta, temmakkeda tekko, temmakkeda cakkerbu, itahang tekko ni cakkerbu, kalau kare onrong malebbi, ternyata Allah menjanjikan lewat daripada janji yang disampaikan oleh Rasulullah. Nigi-nigi tau lokka mammauli, aga naseng Nabitta, "Inna lillahi ta'ala malaikatan yatufuna fil ard." Majeppunna Puang Allah Ta'ala mappunnai malaika, jama-jamanna iro sappai addeppu-deppungengnge ko lebo'na tanae. Pappada-pada wennie, yabtaguna majalisan zikir, fa iza awada ahaduhum, pada-pada iye wennie. Engkani ko tu malaikae makkeda tongeng tajeng ri pintutta masigitta. Catai sininna ko tu engkawe mattama, urane makkunrai, anana tomatoa, aga nakkutana ko tu Puang Allah Ta'ala malaikae, "Ya malaikati, maza tajiduna fil ard?" E ko ritu sininna malaikatku, aga mupigau namo engka tabbara-bara. Tattale untuk tajengngi ko ritu sininna tau engkawe catai, aga napau ko ritu malaikae. Awe Puang, meloka sabbiwi atatta iya engkae ko tu muttama na masigie. Aga nakkenana Puang Allah Ta'ala, "Ya malaikati, maza ta'uduna anni ghafartuhum." Maka sininna tau engkae muttama karena pappojinna lao ri suroku untuk macceri salompena, anana tomatoa urane makkunrai, engka manengngi waddampengengngi dosana dari umma semana. Alhamdulillah. Itu pentingnya, Bapak Ibu. Ya, sehingga itu merupakan tujuan utama. Ternyata itu hikmah maulid mancaji pakkutana atau malebbitta alena Petta Dewan. Saya ingin juga menjawab titipan amanah beliau. Ya, kenapa banyak laki perempuan dibandingkan laki-laki kalau melaksanakan peringatan maulid? Saya juga sering menyampaikan ceramah seperti ini. Kami tadi menyampaikan ceramah di Masjid Hidayah, Masjid Raya Hidayah di Kecamatan Pitu Riawa, Kabupaten Sidrap. Sehingga kami terlambat tiba di tempat ini. Saya singgung tadi, mammauliki, mammerajaki, mappabottingi, mattasiaki. Ternyata narekko meloi rita kehadiranna to engkawe hadir menghadiri acara tersebut, umumnya maegai makkunraie dibanding buranewe. Pertanyaan, apa sebabnya? Apakah lebih tinggi keimanan perempuan dibanding laki-laki? Belum tentu. Karena sekiranya itu menjadi jaminan bahwa mulianya, tingginya iman dan takwa yang dimiliki oleh perempuan, de'na mega makkunrai ripattama neraka dibandingkan kuritu burane. Ini tempat kita ini luar biasa, Bapak Ibu. Ya, padahal narekko meloki mabbicara, tegawe kaminang sibuk makkunrai dibandingkan orang itu, tentu lebih sibuk perempuan dibandingkan laki-laki kalau di pekerjaan rumah. Betul, Bu? Oh, tengkalinga ni, Pak. Kecewa. Nasaba ero makkunrai, saya maklumi, Pak, saya paham karena ero kasi makkunrai alena Petta Dewan, kita disegari. Iya ko loki mabbicara, itega mega appalanna runtu urane dibandingkan makkunrai narekko mammauliki di sisi pekerjaan, di sisi kesibukan. Narekko seddi appalang iruntu idi uranewe kaminang riawa lima appalanna runtu makkunrai. Isi kasibukan, saya tidak keberatan sebagai laki-laki. Magi to malebbiku hadir, loi mappabbotte, loi malleppe, loi mamboli, makkunrai, liwa egana pido. Loni mappasa, mannasu, masessa, massare, mappeppa, makkado minyak, mattumbu dan sebagainya. Egana ro, Pak, siapa yang lakukan itu? Perempuan. Nero idi makkunrai urane aga malolo pegau, tanya idi mannasu, tanya idi masessa, tanya idi massering, tanya idi mappasa, tanya idi maggosok, makkado minyak. Tapi aga malolo pegau idi urane 3M, mangaru, mangiro, mangoro. Ya. Jadi itu buktinya, Bapak Ibu. Padahal dalam Al-Quran itu Allah berfirman, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Laki-laki itulah pemimpin kepada perempuan. Maka sepatutnya kita hanya tempat kita ini, alhamdulillah, tetapi perlu penjelasan. Kami tidak bela laki-laki, Bu. Tetapi narekko engka lakkai yarega urane nasorongi kuritu ibuna, nasorongi anakna makkedana, "Bu, idi tellu temammauli, nasaba engka tamukku melo pole," berarti salah satu sebab yang dibawa sehingga tidak hadir. Berpahala. Engka to makkeda, engka nasuruangnga misalnya Petta Camat, baja, tapi melo dipersiapkan di bola, idi lokka mammuli, nasaba mitauka de wattu ri laleng to malebbita, sehingga najama di bolata. Iya mimua narekko monro degaga napigau, monro bawang lewu, tudang, moto dan sebagainya, berarti itu di luar daripada pertanyaan kami. Oleh karena itu, bahagia berbahagia, maulid ini apa hikmahnya itu lebih ke hadir? Yang pertama-tama adalah ternyata najelaskan Jalaluddin As-Suyuti makkeda ero ammulikengngi makessing. Aga kessinna Bapak Ibu? Karena pertama, mabbaca akorangngi tauwe ri masi, massalawa tauwe di masiye. Mabbaca Quran, saya dengarkan tadi bahwa lepas massempajang di sana, saya terdengarkan suara kita yang membaca surah Al-Quran yang sangat luar biasa. Sebagai adat, apabila orang muslim itu ada yang membaca Al-Quran, kemudian tudang kita kemenye, yang kalinya aga nateppu, aga nabaca kita ada sampai artinya, dan kita amalkan, bukan hanya yang membacanya saja mendapatkan nilai pahala, tetapi semua yang mendengarkan. Ya. Aga naseng Nabitta, "Man qara'a harfan min kitabillah," nigi-nigi baca seddi huruf pole akorangnge, falahu bihi hasanah, diberi seddi deceng. Wal hasanatu bi asyri amsaliha, iyaro tasseddi deceng, panyeng ke 10 appalanna. La aqulu alif lam mim harfun. Saya tidak mengatakan alif lam mim itu adalah satu huruf, walakinna, akan tapi alifun, alif satu huruf, wa lam, lam satu huruf, wa mim satu huruf. Berarti makkedaki bahwa alif lam mim mendapatkan nilai pahala sebanyak 30. Seddi to matua, Pak. Seddi to matua, Bu, engka anakna, apakah laki-laki atau perempuan? Natiwi lokka makkapala, seperti di pondok pesantren kami di Malaka. Natiwi lokka makkapala anakna, kemudian napala Al-Quran sebanyak 30 juz, berkat dorongan dan ikhlas orang tua rela untuk berpisah dengan anaknya, kita yakin dan percaya bahwa apabila ada anak yang menghafal Al-Quran, 79 malaikat melo doangekki. Iyako mate ni kuritu mate tu malebbi kengka tama na kuburu'e, matawampui malaika'e ri yase'na kuritu kuburuta. Nadarada sirajanna Puang Allah Ta'ala makkeda, "Puang, iyawe kuburu anu macikke tawangi. Iyapa kuburu anu mapettang tatajangi. Iyawe kuburu engkani kuritu ulae melo mappitto, katoni bali pangi malakikki, bunuhlah mereka." Siapa itu yang mendoakan kita adalah malaikat. Dan pernah juga Nabi Musa, ya, disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga diperuntukkan ibu, makkeda Puang Allah Ta'ala, makkeda Musa, ada dua cahaya yang saya berikan kepada umat Muhammad yang saya tidak berikan kepada umat yang lain. Penasaran Nabi Musa, makkutana makkeda, "Puang, cahaya aga naro melo diberikan umat Muhammad yang kita tidak berikan kepada umat yang lain?" Najelaskan Puang Allah Ta'ala, pertama, cahaya Ramadan, yang kedua, cahaya Al-Quran yang akan menerangi dua kegelapan, kegelapan kubur dan kegelapan akhirat. Pertanyaan lagi Nabi Musa, aga ro sama nasabari Puang iyaro bulan Ramadan dan iya iro Al-Quran merupakan cahaya bagi umat Muhammad yang kita tidak berikan kepada umat yang lain, yang akan menerangi dua kegelapan, kegelapan kubur dan kegelapan akhirat. Dijelaskan Puang Allah Ta'ala, Pak. Makkeda, "Eh Musa, saya sampaikan bahwa cahaya Al-Ramadan itu merupakan cahaya bagi umat Muhammad, karena iyaro uleng Ramadan, Pak, ri tungke-tungke wenni, mappamulani pertama, kedua, sampai malam terakhir, aga napau Puang Allah Ta'ala, waddampengenni atakku yang madosa. Upaleccu-leccuni amalanna, kuritu appalan, amalanna yang ke kuritu napegau. Ya, kemudian saya lipat gandakan nilai pahala yang didapatkan, dikerjakan. Kemudian setiap hari, mulai hari pertama, kedua, sampai hari terakhir, saya bebaskan beribu-ribu umat Muhammad daripada siksa api neraka. Yang kedua, kenapa Al-Quran itu dipakai cahaya? Nasaba to malebbiku engka hadir, bagi orang yang menghafal Al-Quran, lampu penerang ketika dimasukkan ke dalam kubur. Kemudian ada tujuh anggota keluarga yang dijamin kalau anak-anak kita yang menghafal selama sebanyak 30 juz, mulai keluarga pertama, kedua, sampai ketujuh. Kelona, Pak. Anakta onna mappasempajang luar biasa. Berbanggalah orang tua. Tidak rugilah harta yang kita berikan keluarga untuk mongkosoki anakta makkapala, mallingangi pakeang, tujungangi anre, ibu dan bapak yang beruntung nanti dan kemudian. Ini gaga masakan lobo. Ya, ko lenneni ujuna seddi rupa tau. Ya, seddiwe ambo, seddi indo, dan ke anak, sebelum dicemme, sebelum didoko, sampai dikuburkan, malami akorang anakta bacangkan untuk niatkan pahala kepada orang tua kita. Mega, Pak, makkokkoe, ya gajinangi nulli anak saliweng, pada anaknya ada dua, ada tiga, bahkan lebih daripada itu. Ini penting, Bapak, Al-Quran. Jadi membaca. Yang kedua, Bu, ada hikmahnya daripada kita melaksanakan peringatan Maulid pada hari ini, malam ini, ternyata ini adalah bentuk silaturahim kita. Saya kita bersyukur siruntuk ki alena Petta Dewan, siruntuk ki alena Pemerintah Petta Camat, siruntuk ki alena Bapak, alena Tomabita Bapak Haji Andi Pasere sebagai pengawas kita, siruntuk ni idi maneng tomatoa Ibu Sekca. Ada yang mewakili Bapak Tripika, siuju rupa kita onrong malebbi supaya lahirlah kebersamaan. Karena tidak ada kekuatan tanpa kebersamaan. Tidak ada kebersamaan tanpa persatuan, tidak persatuan tanpa komunikasi. Komunikasi tidak akan tercipta di antara kita apabila tidak ada silaturahim. Silaturahim tidak terwujud di antara kita apabila tidak ada saling hormat menghormati. Datanglah baginda Rasulullah. Tadengangi tanah-tanah deceng supaya wedding dibolong nasaba amal, ripala nasaba baca Quran. Engkana tu gabungan antara kibu. Ya, sehingga kita peringatan Maulid ada bunga-bunga. Aga lampan bunga-bunga, ye bara ikure to deceng engka nataroki Nabitta, ya ko bunga-bunga. Narekko makelle idonna, tabollo nasaba wae mata, aja nabate colli, nakkikko paria nancai pallawa passai nudang. Itu, Bu. Jadi, lokka ki mammauli, Pak, itu yang kita tujuan kita silaturahim. Ya, pangkatutu, Pak, lokka mammauli. Iya ko Nabitta nakkatakan bahwa baginda ia tidak kecewa bagaimanapun situasi dan kondisi, engka toki panting naruntu, de toki gaga ko naruntu, tiada masalah. Tapi bagi orang pergi mammauli ada tujuan lain, Pak, ketu pala mammauli lo mala KTP. Aga siri aseng KTP, Bu? K kaddo, T tello, P pantai. Ya. Ya, kalau ki mammauli te karena Nabitta, engka naruntu, alhamdulillah. De gaga naruntu, alhamdulillah. Ya, tapi narekko lokki mammauli bukan itu tujuannya, lolok mala KTP engka naruntu, alhamdulillah. De gaga naruntu, awwatu bela. Nah, jadi itu Bapak Ibu silaturahim. Makanya Nabitta, "Man ahabba ayyubsata lahu fi rizqihi, aw yunsa'a lahu fi asarihi, falyasil rahimahu." Nigi-nigi melo disempoangi dalle'na, kemudian melo ipakalamperengi umuru'na, maka jaga silaturahim. Alhamdulillah, silaturahim ki melalui peringatan Maulid, Pak. Melengi tanya mulikeng, de ulokka di Sidrap. Melengi tanya mulikeng, de ulokka di Barru. Melengi de tanya mulikeng, de ulokka di Sinjai. Alhamdulillah, berkat silaturahmi, kami bersyukur bisa bertatap muka, siruntu kali Petta Camat, siruntu kali Petta Dewan, dan begitu pula mantan kepala desa dan seluruh masyarakat yang ada di masjid, jamaah Masjid Al Muttaqin Componge. Itu Bapak Ibu, alhamdulillah. Jadi, ko mammauliki, Pak, silaturahim. Ya, silaturahim. Alhamdulillah, syukuruka karena baja, losika lokka di pesantren Bina Islam, Desa Galung, Kecamatan Ulaweng, jam 8.30. Naplokkaka silaturahmi di Desa Tadampene, Kecamatan Sibulue. Ya, pura siro, lokasika di Masjid Al-Ikhlas, Kompleks Kelurahan Apala. Ya, pura siro, lokasika di Sura, Desa Linjang Ale, jam 10, menyampaikan nasihat perkawinan dan mammuliska di Mahkota Dua. Baru silaturahim melalui peringatan Maulid. Jumani silokasiki di Desa Mario. Ya, maka topa juma na pammaulid pura siro untuk memberikan pengajian di depan Pasar Tacipi, napawaninna lokasiki di Desa Timusu, Kecamatan Lau, sampai tanggal 3 bulan 10, setelah itu juga mammauliki, setelah itu kami pulang di rumah hitung amplop. Tapi kalau ini sila-sila kupasa di maulid ka matana ka mala amplop, Bu, karena bukan itu tujuan utama. Tapi bungka alhamdulillah. Ya, tapi na ko de ikhlas tawe, engka alhamdulillah, ko de gaga awwatu bela. Bukan itu tujuan utama silaturahim. Apalagi yang ketiga, Bapak Ibu, hikmah yang bisa kita petik, menghadiri daripada peringatan Maulid ini, intinya adalah kita menampakkan rasa cinta kita kepada Baginda Rasulullah untuk mendengarkan riwayatnya, bagaimana pribadi Baginda Rasulullah sehingga dikatakan rahmatan lil alamin. Nabitta, Pak, tennia waramparang melo napammanerakki. Nabitta, Pak, bukan apa-apa yang akan diwariskan kepada umatnya, sangadinna etika, moral, dan akhlak. Ya, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya saya diutus oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak manusia. Bagaimana kalau kita sebagai rakyat bisa beretika? Bagaimana kita ini sebagai kepala rumah tangga, sebagai istri, sebagai rakyat, pemerintah beretika? Maka itu mulianya. Bahasana Pak Dewan, takkamennyeka mengkalinga dijelaskan lo ini, Pak. Jarang kami pergi melaksanakan peringatan Maulid. De nulle rubiasa marejjing diruntu anggota dewan, anggota terpilih, alena beliau macenne. Cuma demi usir untuk Masjid Raya Cenrana kemarin, karena di situ ada gabungan pengajian majelis taklim se-Kecamatan Cenrana, karena beliau sibuk hanya untuk mengurusi kepentingan rakyat di Kabupaten Bone. Itu Pak, beretika, bermoral dan akhlak. Bagaimana akhlak kita sebagai pemimpin, Pak? Pemimpin yang baik itu, Pak, pada-pada di waktu de nengka pernah terpilih sibawa terpilihna. Kita dikasih alih atau melalui tahap dewan. Magala terus si waktu de nengka pernah terpilih, Pak. Maka kau ini magala, lebih magala pi ri waktunna purana terpilih. Ya, apalagi ko siruntuki matu di warung tappa nita engka warga desa Leppo Ase, nah, apalagi pengurus masjid Alam Tagi, tappa nabici punna warung, maka dia ko jarang maneng. Aro gellona, Pak. Melli matu oto, tania idi melli, tania idi cici misalnya, ko na cici pale, tappa nalalura siki menre juppan, alhamdulillah. Nah, pale pas siki di warungnge, tawaja alena siwajai. Pangkatonga tu to, Pak, diri semakin aga tu itu juangi. Alena to paninureng, leppaki di warungnge sewettu manre, sisenna lo iwaja, mappare-pare lo keteme, tama di WC. Napudangi punna warung makkeda, "Tegi monro toilet ta, WC ta?" Makkeda, "Kunro, Pak, kunro, Pak." Lokkani, magi na kami talana na messu. Oh, pura na cini makkumaja ni Pak Dewan na messu. Jadi itu, Bapak Ibu, berarti Nabitta sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita bahwa aja to masekke, aja to matanre ati, jangan banggakan diri, memisahkan antara kita dan pemerintah, suami dan istri, karena kita ini adalah orang yang mulia di hadapan Allah, bukan karena jabatannya. Bukan karena pangkatnya, Pak, bukan karena kekayaannya. Nappasengengngi tu panritata pimpinan Pondok Pesantren Asal Sengkang, aja tasappai alebbirengngi ri atanre pangkae, nasaba pennu-pennu sappa alebbirengngi atanre pangkatta, pangkatta jabatatta akan berakhir. Ko lennye'ni matu pangkatna jabatatta, maka paja di malebbi. Nah, aja tasappai alebbirengngi ri koritu ri agarettaketta idiurane. Karena apabila berbilang tahun berganti musim, maka ketampanan kita akan berkurang. Aja tasappai palebbiretta idi makkunrai karena cantiketta. Karena apabila berbilang tahun berganti musim, kecantikan akan pudar. Ya, ko malolo mumpi idi magerta, Pak, magerta mumpi. Ya, tetapi narekko maconi, oh, degaga. Apalagi itu makkeda benengnge, Pak. Ya, ko loki rukun dan damai dalam kehidupan rumah tangga kita, cintailah baginda, istri baginda Rasulullah manis sekali ya. Degaga koritu maladde masara, masara wettunna mate amurena, Pak. Masarai koritu wettunna mate anakna, tapi degaga bangsa tanrena ni ladde'na sarana Nabitta ri wettunna mate benena. Kenapa? Berarti perempuan itu, Pak, termasuk suksesnya pemimpin kita, suksesnya suami kita, pekerjaan rumah kita, maka itu sangat didukung dan ditentukan faktor penentu utama adalah perempuan. Kita lihat, Pak, presiden kita, Presiden Soeharto, memimpin negara kita sekian tahun lamanya, yang dihargai oleh rakyat, yang punya karismatik. Ternyata setelah Ibu Tien wafat, sampai yang meninggal, Pangulu asal Presiden Soeharto tidak pernah bangkit juga hingga meninggal. Bapak Susilo Bambang Yudhoyono terpilih selama dua periode dari angkatan. Sekalinya Ibu Ani Yudhoyono sakit hingga ia meninggal, tidak pernah juga bangkit sampai sekarang. B.J. Habibie, Pak, seorang manusia yang cerdas, bukan hanya negara kita yang akui ilmunya, tetapi dunia mengakui ilmunya. Ternyata setelah Ibu Ainun wafat sehingga meninggal, de nengka nabangkit. Apa artinya, Bapak Ibu? Perempuan yang berada di samping kiri kita diangkat derajatnya, diperjuangkan oleh Rasulullah, sehingga kita bersyukur, hargai mereka. Karena perempuan itu tidak diciptakan dari laki-laki untuk menjadi atasannya, Dan perempuan itu tidak diciptakan dari kaki laki-laki untuk menjadi budaknya, tapi perempuan, Pak, diciptakan dari tulang rusuk kiri laki-laki, dekat di hatinya dan di lengannya, untuk dicinta dan dikasihani. Maka sayangilah perempuan. Bagaimana caranya? Ketika ia butuhkan bantuan dana, suntikan dana, ya, karena berhasilnya doa perempuan, apa itu doa? Dorongan anggaran, Pak. Ko mellaui ko ritu dui beneta, Pak, aja tapadderang. Engka puliatta ri wettutta kallolo. De tamumpo mappatettau idi urane, idi mumpo makkatenni duita, karena belum ada bendahara. Tapi setelah kita diresmikan, dinikahkan oleh Bapak Penghulu atau Bapak Kepala KUA, maka berpindahlah pemilik keuangan, dialihkan ke istri kita. Makanya, Pak, wettutta kallolo, idi mumpo makkatenni duita. Makanya, ko purani mabbawine, maka iwereng beneta. Makanya, duina lakkaie, duina to bene. Tetapi duina bene, taja duina lakkaie. Cocok, Ibu? Aro tengkalingani. Duina lakkaie, duina to bene. Tapi duina bene, taja duina lakkaie. Apa artinya, Bu? Apa aja tamasekke ladde pergi balanca beneta. Apa tu Pak lakkaie degaga punya desa puase. Tapi saya ke kecamatan Wampone. Biasa engka borane, Pak, loi tama WC, napattamai dompe'na. Lo tama kamar mandie, natappi dompe'na. Uppanna-panna korane mappakkuro, Pak, iyana riaseng borane BRI, borane rekkena Indonesia. Ya, mellau matu ko ritu dui benena, aga napau, makkeda ndi, de mulo marekke narekko de wisseng makkeda aga tujuanna. Narincini ro benena, mebbuni RAB, mebbuni proposal, makkeda deng. Maga memeng ilo irissengngi, makkeda ndi, liwa' ri uruntu itu dui saratue. Biasa mapettakka pemumpo saleng-uleng, labu esso nappaka lisu, pole pellai, turu puse nataro pella, pole kecce, mekke kataro kecce sappanna itu dui saratue. Narincini ro kasi bene makkeda deng, bale bolo 20 sebbu. Tega ro pona, bukkang 50 sebbu. Makkeda tega 30, tahu 10 sebbu, tega 20 sebbu, tempe 10 sebbu, tega 10 sebbu, lambace 10 sebbu. Ko engka burane, Bu, iruntu ri selo kampong mappakkoro, de'na magaga tappudangi benena, yako tengah benni, oto ni garambangi kantong suarana, takko diruntu dompe'na, tenno bawang ni duina de'na pada-pada. Ibu, cocok, Bu? Alhamdulillah. Nappa, yaro iruntu ni, Bu, 200 sebbu, aja tala manengi, 100 sebbu tala kacippe. Nasaba magi jakki la manengi ko ritu dui ri dompe'na, massui lakketta yarega uraneta, leppangi manre warung, yarega cappura bensin, loi nawaja e ko ri warung yarega bensingnge, tapacappu degaga runtu dompe'na, lo mate de narapi wettunna nataro siri. Ya, tetapi ero dibuat aja tala pala sale, lokka di mappasa paccing. Oh, bapak na bali bolo na, napoji. Talingani, Pak. Napalisuni bolata sebelum lesu pole kantor yang gede galunge, tatudungenni, tabettengenni tanah sungai. Kani takkappo ma, malupu na, lette ni manre, siap ni. Engkani tono bale, kana bette bale, kana su bale, katoni kaju, katoni gammi. Lette ni manre lakkenna. Aga napodangi benena, makkeda ndi, de bene kita muku ritu maddatu to penrekaki. Maka melongi deh. We, tammangkika mala pannasu-nasu, maccaki pile mattunu bale, mabette bale, mannasu bale. Lunra patunu baleta. Lunra apa bette baleta, lunra apa patunu baleta. Turu pusek kono talunra, tetteni bene bu, makkeda deng, liwa memeng tu lunrana, narekko dui yenno. Aga naseng Nabitta bu, to masekke ki kira gellang pakutas kabutan rutelo. Al-bakhilu ba'idun minallah. Ba'idun minan nas, ba'idun minal jannah, wa qaribun minan nar. Na iya to masekke, Pak, mabele pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Mabele pole ri pada-padatta, mabele pole ri suruga ri pattammunna. Tapi idi onrong, alhamdulillah, to syukur baraja, masigi nappakkua kessing. Magi nappakkuro masigi nappakkua gellona, nasaba appassagedanna tomatoatta engka punna maka, pappagurunna tomatoatta punna paddissengeng, perhatianna ko ritu guru-gurutta pikkirina, nennia tanagana anritta para pemuda dan pemudi terbangun masjid sangat-sangat mulia ini. Aga tau sita mata ko to mabessiki, jangan pernah rugi. Mapereki di silampa, nanre sitimputa we sitakota yang kedi abela ko penata rupa tau, iyanaro matu maddarana sirajanna Puang Allah Ta'ala makkeda Puang tassillek lebih mega daripada anna bela. Paling tidak narekko de nulle malaki pada-padatta, melo doangekki, tennapodo lampereng umuruna, disempongi dalle'na, nawedding tattamba salewangeng pakkanuanna. Aro, Pak, ya ko maka cuti. Tapi pennu-pennu ki gere-gere lempa kita si kebaktian tedong. Nisseng karebaki makkeda, oh, menre rumah sakit bali bolata, makkeda ga, iyaro ko sekke, paling tidak nyeloangki lengatinna, nulle dilessui, tapi aga nalawai, tennapodo maponco i mate magatti napakua rakkena. Tapi ko magelloki, Pak, ya, ko de lo tiwirangi aga-aga lokka, de lo tirangi ampo, de lo tirangi beppo mappelle di rumah sakit, paling tidak karena waktu tidak mengizinkan, Puang, talamperangi umurna, tapajjappai masijja, dawa lisu jam jababanna, supaya wedding salewang apa kenal. Ada uang buku makacil. Pekko caraku na wedding mabbere gaga wala macini-macini ka. Asumbaki nasaba tenagata ko. Madolo tenagaku nasaba kepo na ipakiro pallakena asumbaki nasaba padissengetta. Termasuk alena petta dewan, termasuk alena petta camat. Nasumbaki na isa tinggaleta. Nasaba werekkena madeceng kena perang, apalagi narekko siruntuki nalareki pangelli ABC, sirung alhamdulillah. Tapi kalau manekki narekko de gaga cappu gajina per bulan. Cukup dipertahankan di makkeda engka laleng maggaletto laleng laleng gakki. Iya kongka harapatta napattukan anggota dewan. Iyanaro Pak aja taheran narekko rapat paripurna di DPR ni sirempe kadera tauwe. Kenapa? Karena masing-masing memperjuangkan. Alhamdulillah, memang wedding lette lo di Lamuru wilayah, tapi dia pesan lette kulo, insya Allah, ya, kulo udah misalnya beri suara 10, cukup lima. Dewa kan banyak, tapi mappengaruh kan. Itu Bapak Ibu yang kami hormati. Jadi, aku magello ipa makacuali, degaga orang peretta, sumba kita degaga, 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 pikiri tak degaga, cawa-cawa tak tahu nama apa. Siruntuki Pak Pong Haji Mampesere macawaki pasti dekat. Siruntuki paling terbilang terjampa terima caki pasti dekat. Siruntuki Ibu Penyuluh Ibu Haja Aisyah macawaki pasti dekat. Siruntuki saudaraku Pak Ustaz Sabarti macawaki pasti dekat. Siruntuki batal listrik macawaki tapi lo ke rumah sakit jiwa. Pamakkeda Nabitta, "La tahqiranna minal ma'rufi syai'an an taukawi biwajhi talib." Aja tapandang enteng ide cecette, namun engka ki siruntu padatta rupa tau saba cawa cabbere. Pak, ini nda batu makkeleng ibu. Karena peddareki manre ibutta, deng, lette ni manre. Senyum, Pak Sodang. Malunra na kaluku cara mapperekkan macinna golla, lette ni manre deng. Lette ki manre pa idi orane, na budega ke pakkanreana turu pusat na taro assipa. Tetapi daripada mattemusu timutta pada-pada baroco sala cukke, baca ko tellu nitta, makossa berita mi berkada, lette ni manre pappura maneng la sekkana. Lette i manre uraneta bo nulle kuri tudangi na cappa-cappa tu mobale nembe, tapi semana salah japa nembe. Degaga gello, Pak. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam degaga bangsa nasigenna pangulutta Siti Aisyah. Padahal pada macantik bedena, Bu, pada Pak, pada macu, pada macantik dita. Pak motor ini, Pak. Pada macue be makkunraita pada macantik dita. Ya, magi ro pada ni waktu depa gaga RDL, depa gaga sebelum magi, degaga pos. Ya, makkakkuangnge, Pak, alhamdulillah, accana makkunrai parakami alena, mabiasa ko engka tomatoakku di kampungku di Jangkari seberang. Nah, mello tulukka, tollirakka na sikola talima, siba makkunrai siba lima orane untuk, boleh majempu, alhamdulillah, kau ini majempu. Makkatudangimi Puang Haji umur 50 tahun ke atas. Makkatudangeng majjijireng ro pintu gerbang masuk untuk menjemput tamu-tamu yang datang. Magaripa de wisseng pasilengeng tega na sikola te Puang Haji malo mana rita. Pairo makkunrai maccarawa alena, messuna pole kamarana lokka manguju kamar mandi, aga na kele-kele, aga na ru RDL cuci muka. Sisana matu tangan si sebelum majena aga si sabun Mahira. Losi matinro matu Pond's. Jadi mega makkunrai makkekkuangnge, Pak. Ele RDL, tangasso Pond's, tagapani sabun Mahira. Iyanaro biasa mega makkunrai, liwa irita putena rupanna, tetapi tette matoi maloko cekkona. Itu Bapak Ibu yang kami hormati, itu adalah trik baginda Rasulullah sehingga mengatakan, "Baiti jannati, rumahku adalah surgaku." Yang kedua, Pak, ya, tette aroni lewat 44 menit, kita oka tu telat, Bu. Ya. Yang kedua, iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam sadidal haya wa tawadu, mappakkeda wale, Pak. Seorang nabi dan rasul diangkat menjadi, dilantik menjadi ketua nabi, ketua rasul, tidak ada kebanggaan dalam kehidupan pribadinya. Sehingga Rasulullah nappasengangi, posipai sifa'na palani kalau nasingaki pada-padatta. Magi sifa'na mekalo lopa, masuli ellinda. Simata nasappa ri onrong kame nambere wai, namuni engka wedding nakkalu, de to melo nakkalu. Nappakona lise, yanre mamata na macending, yanre parasewa na malurra. Namuni battattempurang ri kai, taro rampe-rampe makessing ri padanna taneng-taneng, nasaba nateppona unga taneng, gangkanna commoki taneng-taneng ke sirpena. Bagaimana cara? Oh, dinasengaki beneta, nasengaki uraneta, saling membantu, Pak. Lisuki di bolata di, Bu. Iyaro dikasi makkunrai ukuran tonna, mega ladde kesibukanna. Takko puraki idi anrenrekku makkunraie napakkedalleriki wija-wija, narengngi Puang Allah Ta'ala kesempatan sehingga mabiasa mapipe ki memmana, tapi kedua sitaung Januari ni, Desember ni. Takko engka anakta diriwa, engka tona melo dipanre, kena magguru jokka, engka tona melo dipinung, engka tona penne mallappo. Maka sebagai suami yang paham tentang kesibukan istri, maka bertindak untuk contoh kepada baginda Rasulullah. Idi magaga pa ini lokka mabbissa penne. Iya ko engka anak nariwa, katonna panre, katonna pinung, katonna bissai, tappa engka penne mallappo nasipu beneta, de'na magaga idi urane lokka bissai penneta. Setuju ga, Bu, narekko idi lakki mabbissa penne, Bu? Alhamdulillah, loppo pasampetta. Setuju. Saya juga setuju. Kira-kira bapak-bapak, setuju ki ga pada narekko idi bissa penne? Oh, degaga mette. Akkasi mette makkeda de. Iya ko iya, Pak, itega talapira mabbissa penne daripada manganrona, langsung, Pak, upile, ulapira mabbissa penne. Urasaka iya ko uranne, iya ko manganro ananaki magguru jokka, Pak. Dipanre matu, depa massolo sijambang. Depa matu napisse lo silokka tebe. Lele taleta. Takko idi maconi umurta menre toni takennetta, nakenna toni asam urat, menre toni kolesterolta, macenne, macenne natoli jampangi. Tanja idi panganroangnge magatti mate. Jadi, na magaga, Pak, lokka bissa penne, iyami na magaga, Bu, narekko lakketta mabbissa penne, nappa beneta massera langsung. Na video lakkenna telli mabbissa pennena. Nappa naviralkan. Na di Facebook, di WA, di grup, nappa telli mabbissa pennena, na video, nappa nauki ku status dan makkeda ida suami sejati. Suamita sejati, tapi idi makalallaing. Makanya, Bu, pappagurukki. Ya, kalau kisi pupur sipakkaju sero uraneta, supaya naji pengorbananna tomatoatta di benrekna, kemudian pangelli sapinna, pangelli tarunganna, kemudian pangkos orane, loka, Bu, mappasangi supaya wedding isi pupur pakkaju sero pappada-pada contoh yang dicontohkan oleh baginda Rasulullah, baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Baja sengadi, Bu. Takko dalam perakki umurutta Puang Allah Ta'ala. Ya, nappa tersinggung ki tuda-tudaki sibawa lakketta ri laleng negara. Tappa tersinggung ki nataro saba tania ini natangnga. Iga natangnga, engka kore tu anak SMA mabaju putih, marro abu-abu, mallinrung ri batappa ri kabolante nappa panja pacciri pakita tanjini berita tersinggung. Tappa kenna cenra lakketta, Bu. Aga cenrana, attama tori ri kamaratta. Dilimpa, ditimpa ila beritta, dilampi cere-cereta, takko diruntu waju puteta sibawa abu-abutta ri wettutta massikola SMA, iyanaro tapake mabbaju pute, marro abu-abu nappa lale-lale rona lakketta dalam usia 80 tahun. Insya Allah, nasatoni tu anak SMA. Tapi aja tabette, Bu, pada tambah bali bolata makkeda jangan kapang. Akkuraga, poko pura si rebu depa, depa nataliga, depa najampangki, depa naperhatikangi, mama, Bu, ya ko wedding jumai, otoni male beddata, nappa baca salawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nappa ibaca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa litusna alaina sunallah wa fatwa riba basir mu'minin." Nappa dibaca, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim." Nappa dibaca, "Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah, innallaha ma'as sabirin." Nappa dibaca, "Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu." Nappa dibaca, ala di bedda, Bu. Nappa sebelum iya jampekeng rupatta supaya ini angka makkeda Puang, tapabbarakakka iye akorang baca engka ubaca, nennia baca salawatku, iya ko makuttui Puang lakkekku tappennuranga. Narekko mabela Puang tapaddeppekka, iya ko leseng pappujinna Puang, tapacewekka, nappa dibaca ero bedda sebelum jampekeng. Bismillahirrahmanirrahim. Aja terekang idi, Bu, dinakan. Aga pappacana, Bu? Bismillahirrahmanirrahim. Uniangkani mara beddae supaya wedding mancaji patteddu to matinro, pappanre to malo, pappinu to madekka, papparewa to lao, pappamatoro to gere. Nappa dibaca, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Bedda pole suruga tatteppa ri rupakku matteppa pada Nabi Muhammad, maccaya pada Nabi Yusuf, irona Allah Ta'ala, Nabi Muhammad, cenra Nabi Adam, patuddu, panyampa, parai, tangan teman-teman, hari. Apa lagi, Bu? Apa lagi, Bu? Jadi, teman-teman, ya, insya Allah, petelewa, aku kira kemarin terpilih bawa berapa periode. Iya terpilih selama tiga periode ya. Kebetulan periode kedua, alhamdulillah, kebetulan degaga sempat calon, sehingga kami mau membayangkan. Jadi, itu Bapak Ibu, narekko meloki karena tarima nennia tarampe-rampe tataro bapang, perbaikilah etika moral dan akhlak kita sebagai hamba Allah. Insya Allah, dengan jalan itu, mulai peringatan Maulid, insya Allah, bagaimana cara cinta kepada baginda Rasulullah? Pertama, ada dua orang yang dijadikan sebagai penutup. Ada dua orang yang dijamin oleh Allah dijauhkan daripada siksaan. Loki salama, Bu? Loki salama, Bu? Ya. Dunia dan akhirat, alhamdulillah. Aga di, Bu? Pertama, memperbanyak istighfar, berdoa memohon ampun kepada Allah. Apakah dosa kita kepada Allah dan kesalahan kita kepada sesama. Kenapa penting, Bu? Karena dalam peribahasa dikatakan dalam sebuah fadilah amal, selembut apapun angin berhembus, pasti pernah menerbangkan debu. Seputih apapun baju yang kita pakai, pasti ada kotorannya. Dan sebaik apapun manusia, pasti punya khilaf dan dosa, karena memang tidak ada langit yang tidak berawang, tiada laut yang tidak berombak, tiada manusia yang tidak bersalah. Maka segala kekeliruan di antara kita dalam kehidupan dunia ini, apakah antara anak dan orang tua, guru dan siswa, rakyat dan pemerintah, suami dan istri, akan pupus dan sirna ditelan sijong apabila kita saling memaafkan. Bagaimana cara memaafkan supaya mudah? Hilangkan rasa iri dan dengki dalam kehidupan kita. Karena kapan, Pak, kita iri, de' nulle salewangeng pakkennotta. Tanda-tanda apa yang dimiliki orang yang selalu iri dan dengki? Upenno-upenno engka burane yarega makkunrai, liwa' ri sitalesinna manre, liwa' kegellona ri talemmu nanre ri duwaye, tetapi tettau mato makojo. Tanda-tanda bahwa itu iri. Tapi de' dia bali tau makojo, Pak, masih ratinna mana? Nasaba ega moto tu macommo, de' gaga bangsa sarana, magami, nasaba napusara manengi kuritu lokka-lokka. Ya, biasa sappa-sappa siarang, lokka di bali bolana, natangnga si makkeda, anakna ya anu, lupa rita, siselle-selle kanreni, magami karena mapute na macantik. Ya, nata ini nase, ya, mereka lo gande-gande, magami di gande-gande, nasaba manala di malotong na keru. Menengi malotong bawang na keru bawang, tapi makin pejabat, penuh dengan jerawat batu. Ya, jadi Bapak Ibu, berarti kesalahan. Yang kedua, Bu, apa yang bisa menghilangkan rasa supaya kita terus memaaf, ala iri dan dengki, selalu mengungkit daripada kekurangan orang lain. Lokka di pesta, lisu lokka podangnya na, makkeda, usessali ku lokka pesta ni anu, maga memang Pak, maga memang. Weh, liwa' tedde nanre penyakit matu. Usanro iko retu sok na liwa' ke pesta mana masuk di paje. Di sana usanro daging liwa' paje menre takanaku. Makkutani nana, jadi de' telli, Pak, de' tanre, Pak, de' tanre ku napelis, wapperengi wappenne. Bappanne nanre bappejje naseng dagingna makan mesona. Itulah yang bisa merusak sehingga tidak saling memaafkan. Kemudian Bapak Ibu, pangulutta Nabi Yunus alaihissalam sebagai tanda bahwa ternyata istighfar merupakan salah satu jalan bisa dijauhkan daripada asam. Ri seddi wettu, Pak, purana pidatokeng lokka ri ummana, 40 hari kemudian Allah akan menurunkan azab. Di hari ke-39, apa yang dilakukan oleh umat Nabi Yunus berkumpul kemudian pada bertobat, meminta ampun kepada Allah. Pada hari ke-39, langit sudah menghitam, tanda-tanda bahwa azab akan diturunkan. Ternyata di hari ke-40, barakka'na engkai ko tumpa pada beristighfar mohon ampun kepada Allah, de' najaji ko napanuru paccallan Allah Ta'ala. Yang kedua, Pak, yang bisa kita lakukan supaya dijauhkan daripada azab adalah memperbanyak salawat kepada baginda Rasulullah. Aga naseng ko ritu kita.